salut les rockers! Aujourd'hui, je vous montre une chanson classique du groupe Bon Jovi. Bon Jovi, c'est le band qui avait des cheveux de filles dans les années 80. Moi, je trippe pas ces gars avec les cheveux de filles. Mais bon, la chanson est bonne. Je vous la montre quand même. You Give Love a Bad Name. On est parti! Alors, la chanson commence sur un genre de mini-solo à la dixième fret de la corde de sol, ici. On va bender cette note-là. Et on va redescendre jusqu'à la dixième fret et on va y mettre un peu de vibrato. Comme ceci. On va donner un petit coup rapide sur la huitième fret de la corde de sol. Et on va... rebender, terme très bizarre, la dixième frette jusqu'à la douzième. Comme ceci, donc, jusqu'à la douzième et on rejoue la huitième, donc. Et on termine sur la dixième frette de la corde de ré. Par la suite, comme un petit, deux petites notes de passage pour aller à la deuxième partie de ce petit solo-là, on va faire 8. 10, 8 et 10 sur la corde de Ré. Moi, je le fais avec un petit palm mute. Je trouve que ça fait un bel effet. Je crois que sur le CD, ça ne l'est pas, mais peu importe. Vous le faites comme vous voulez. 8, 10. Et là, il y a une petite variation. Comme ceci, donc. Et une fois ça terminé, on tombe sur le riff principal du couplet qui sonne comme suit. Donc pour ce riff, on s'en vient au bout du manche ici. On va commencer avec le troisième doigt à la troisième fret de la corde de La. Par la suite, on va faire ce qu'on appelle un finger roll, ok? Ça veut dire qu'on va jouer la même fret sur deux cordes différentes avec le même doigt. Alors, je fais 3 sur la corde de La et 3 sur la grosse corde. Alors, pour le riff, c'est 3 cordes de La, 3 cordes de Mi, 1 corde de La et 3 cordes de La. Et tout ça, tout le riff, sauf les deux dernières notes, va être en palm mute, ok? Donc, on attrape bien notre main ici. Ce sont les quatre premières notes. 3, 3, 3, 1, 3. Ensuite, on va aller à la première fret de la corde de Ré. On va jouer deux fois. Et on va atterrir sur la troisième fret de la corde de La. Ensuite, on va faire 1, 3. C'est assez difficile à expliquer lentement. 3, 1, 1, 1, 1, 1, 1 sur la corde de La. Et 1, 1 encore une fois sur la corde de Ré. Et on termine sur la troisième fret de la corde de La. Donc j'essaie de vous le faire vraiment lentement. Comme ceci. Faut prendre notre temps avec ce riff-là parce que les notes se répètent beaucoup, ok? Donc ça peut mêler un peu vos doigts, ok? Prenez vraiment le temps de le faire. Et là, il y a une petite passe rock and roll. On va venir barrer 8-8-8. Corde de Ré, corde de Sol, corde de Si, ensemble. Et on donne un petit peu de vibrato comme ceci avec notre basse. Si vous en avez pas, vous pouvez seulement que...
brasser les cordes, à donner beaucoup de vibrato. Donc, tout ensemble, le riff du couplet va comme suit. Comme ceci. Par la suite, on a une petite transition très assez simple. Le bout, ça fait... C'est un power chord de fa simplement, ici, à la première fret de la grosse corde. Et on a le riff. Ensuite, on va aller à la sixième fret en power chord. Et là, on va tomber sur le refrain. Donc, je vous fais la transition au complet. On est rendu au refrain, alors ça va être 3 en power chord sur la corde là, c'est un Do soit dit en passant. 4 sur la grosse corde. Après le 4, on va au 6 et on revient à 3 ici. Ensuite, on fait 4, 6, 6 sur la corde là et 3 sur la corde. Soit dit en passant, si vous aimez mieux, au lieu de faire le power chord 3 ici, vous pouvez le faire à la 8e frette, c'est la même note. Hein? Comme vous préférez, donc ça pourrait être... comme vous préférez. Et à la toute fin, pour passer, pour revenir au riff principal, il fait seulement que c'est 4 et 6. Et voilà, ça complète le tutoriel de You Give Love a Bad Name du groupe. Des gars qui ont des cheveux de filles, Bon Jovi. J'espère que vous avez apprécié. Comme toujours, abonnez-vous à la chaîne jejoue-de-la-guitare.com. Laissez-moi un thumbs up. Inscrivez-vous à l'école en ligne. Et d'ailleurs, si vous avez besoin de tout connaître sur les techniques que je montre durant cette vidéo, allez vous inscrire au cours des fondations du rock'n'roll dans l'école en ligne. www.jejoue-de-la-guitare.com. Et laissez-moi un petit commentaire. Ça me fait toujours chaud au cœur. Bye bye!